Will Barrow understand? Fydd Barrow'n deall. Fydd Barrow'n deall. Fydd Barrow'n deall. Will they have eaten? Bydden nhw wedi bwyta. Bydden nhw wedi bwyta. Bydden nhw wedi bwyta. Will you stop? Nei di stopio. Nei di stopio. Nei di stopio. Where exactly will you be? Lle yn union fyddwch chi? Lle yn union fyddwch chi? Lle yn union fyddwch chi? Will there be money in the box? Fydd na bres yn y bocs? Fydd na bres yn y bocs? Fydd na bres yn y bocs? Will the children listen to her? Yes. Neith y plant wrando arni hi. Gwna'n. Neith y plant wrando arni hi. Gwna'n. Neith y plant wrando arni hi. Gwna'n. It will be milder tomorrow. Talking about the weather. Bydd hi'n fwynach fore. Bydd hi'n fwynach fore. Bydd hi'n fwynach fore. Will you hoover the lounge, please? Nei di hwfro'r lolfa, plîs? Nei di hwfro'r lolfa, plîs? Nei di hwfro'r lolfa, plîs? What will you have? Be gymryd i? Be gymryd i? Be gymryd i? The next meeting will be either in August or in September. Fydd y cyfarfod nesaf unai fis Awst neu fis Medi. Fydd y cyfarfod nesaf unai fis Awst neu fis Medi. Fydd y cyfarfod nesaf unai fis Awst neu fis Medi.
Will you switch off the computer? Nid i ddiffodd y cyfrifiadur. Nid i ddiffodd y cyfrifiadur. Nid i ddiffodd y cyfrifiadur. I'll see you when I'll see you. Welai di pan welai di. Welai di pan welai di. Welai di pan welai di. Will everybody be able to pay? Fydd pawb yn gallu talu. Fydd pawb yn gallu talu. Fydd pawb yn gallu talu. Will one have to get up at 6? Fydd rhaid codi am 6. Fydd rhaid codi am 6. Fydd rhaid codi am 6. When will we go shopping next? Pryd awn ni siopa nesa? Pryd awn ni siopa nesa? Pryd awn ni siopa nesa? John will phone him tonight. Neith John ffonio nhw heno. Neith John ffonio nhw heno. Neith John ffonio nhw heno. Everybody will have to stay here until 7. Bydd pawb yn gorfod aros yma tan 7. Bydd pawb yn gorfod aros yma tan 7. Bydd pawb yn gorfod aros yma tan 7. Someone will come and help, I am sure. Neith rhywun ddod i helpu, dwi'n siŵr. Neith rhywun ddod i helpu, dwi'n siŵr. Neith rhywun ddod i helpu, dwi'n siŵr. Will Smith slap me if I pull his leg? Yes. Fydd Smith yn slapio i os dwi'n tynnu ei goes. Fydd. Fydd Smith yn slapio i os dwi'n tynnu ei goes. Fydd. Fydd Smith yn slapio i os dwi'n tynnu ei goes. Fydd. I'll have money. Mi gen I bres. Mi gen I bres. Mi gen I bres.
I hope that it will be fine tomorrow. Speaking about the weather. Gobeithio bydd hi'n braf fory. Gobeithio bydd hi'n braf fory. Gobeithio bydd hi'n braf fory. Where will the party be? Lle fydd y parti? Lle fydd y parti? Lle fydd y parti? Will you put the kettle on? Neu di roi'r tegell i ferwi? Neu di roi'r tegell i ferwi? Neu di roi'r tegell i ferwi? When will you be available next? Pryd byddi di ar gael nesa? Pryd byddi di ar gael nesa? Pryd byddi di ar gael nesa? When will we see you next? Pryd welwn ni di nesa? Pryd welwn ni di nesa? Pryd welwn ni di nesa? How many of them will be there? Faint ohonyn nhw fydd yna? Faint ohonyn nhw fydd yna? Faint ohonyn nhw fydd yna? Will you be paid for the work? Fyddi di'n cael dy dalu am y gwaith? Fyddi di'n cael dy dalu am y gwaith? Fyddi di'n cael dy dalu am y gwaith? Where will the film be filmed? Lle fydd y ffilm yn cael ei ffilmio? Lle fydd y ffilm yn cael ei ffilmio? Lle fydd y ffilm yn cael ei ffilmio? Will Smith be invited again? No. Fydd Smith yn cael ei wahodd eto? Na fydd. Fydd Smith yn cael ei wahodd eto? Na fydd. Fydd Smith yn cael ei wahodd eto? Na fydd. When will the thieves be caught? Pryd fydd y lladron yn cael ei dal? Pryd fydd y lladron yn cael ei dal? Pryd fydd y lladron yn cael ei dal?
The manuscript will be kept in a library. Bydd y llawysgrif yn cael ei chadw mewn llyfrgell. Bydd y llawysgrif yn cael ei chadw mewn llyfrgell. Bydd y llawysgrif yn cael ei chadw mewn llyfrgell.